Yes, there is a lot of evil in the world, but there is also a lot of good. In fact, we are made for goodness, which is fantastic. Ke sekgobo wa hamoshi phumulang keleditseo phumulang keleditseo tsela molebe ke lebile kanana a tsela seu khanya tlatla matholeng ketele tsepele mehaonya ha e ke atametse tshebetso ya kamenya boketso kgatwa tsa maotwa ka ke sebeditse ka tema ke khathile le bone phumulang keleditseo phumulang keleditseo tsepelona ke isikile ka dia tlatla tse mofuthu le mo ke anketla le hopola ke qale sedi ke qale khanya le etele pelong ya ka o dutla thabo e sentlokotsi matshonyalo na ke a jere ka mahetla phumulang keleditseo phumulang keleditseo le ntumelle ke phumula ka khotso meahong Desmond ngwana wa tutu le re la le bitlaqoba o kokobela o rena khotso khanya yete nala ehle ba ke sa ditlokotsi majakane sana le khuma ka matolo wa toga ga utsa ka le sedi e pele be se hopotso mosue ke tla suela moseola o jorotane a pakeng tsa mabitla ke le ne tsebo tshabo ya modimo jana sa bohlale phumulang keleditseo